Cov paj ntawm no yog ib co paj wb cog nyob rau California na, wb cog tau saib xwb na yom. Cog tau saib thiab nws kuj cog wb kuj muag rau cov farmer market na yom. Ces lub caij no ces no no thiab ces nws rov tom pib tawg zom zaws li no na. Qhov no nws kub zog ces zoo li nws tawg rau sab uas hnub tuaj no ntau zog na yom. Tab sis cov no mas peb kuj cog rau niam hnub yom. Peb yuav de rau niam hnub no tab sis mas nws twb tawg ua ntej lawm na. Nws tawg ua ntej lawm ces wb kuj cog tau, cov no yog cov xim uas dawb dawb ces wb cog tau peb tug rau ntawm no yom. Ces cov nrad nws kuj muaj nws na, lwm zaus kuv mam li qhia nej os. Ces wb los mus saib kuv daim teb os. Kuv kuj cog tau ntau ntau los rau sab tom no thiab yom. Ces kuv coj nej taug kev mus, mus saib. Kuv cog cov ntawm no ces nws yog nws cov dawb dawb ntau dua na yom, ces kuv muab cog rau kom nws tsis txhob sib xyaw. Ces ntawm no kuj muaj peb tug ntswg yog cov ntawd. Ces los rau puag tom no, kuv daim teb ces qhov no xwb yom. Ces kuv ho cog ib co rau puag tom no na. Ces ntawm no ces kuv twb paj qhia nej tag lawm hais tias kuv cov paj ces ntau ntau li no yom. Kuv tseem los rau puag tom no na, los rau tom no, los rau puag tom no es coj nej mus saib rau cov paj ib ntsau tod tiam sis mas nws nyob rau tom no yom. Kuv cov teb ces lub caij no no ces wb kuj muab nws ua li no ko tas yom, ces yuav cog dua na. Ces kuv kuj cog ib co rau sab tom no tsis yog uas tsib tug ntswg yom. Kuv cog rau ntawm no ces nws twb tawg lawm thiab, tab sis cov no kuv cog lig zog ces nws zoo li nws me zog tsis zoo nkauj li cov tod na. Yog koj cog ib nyuag ntsawm zog no ces nws zoo zoo nkauj yom. Tab cov no ces ib nyuag tsaus muag me ntsis os lawv, ib nyuag tsaus muag me ntsis ces kuv thaj teb ces kuv tsuas yog cog paj uas saib nkaus nkaus xwb na yom. Kuv kuj cog ntau ntau yam paj, nws muaj li uas 100 tawm yam nyob hauv kuv daim teb no na yom. Kuv kuj cog ntau yam thiab paj yeeb los mus rau cov me paj uas